Un o'r heriau mwyaf cyffredin i gynefinoedd afonydd yn y Deyrnas Unedig yw ei bod wedi cael ei newid i leihau ei dynameg naturiol a'i cadw'n gyfyngedig i'w sianeli. Yn y gorffennol, roedd gwaith o reoli afonydd yn cynnwys ei glanhau, a roedd hyn yn golygu cael gwared y phren o'r sianel yn llwyr. Ar y cyd y gwaith o freinio tir a pheirianneg afonydd, erbyn yr 80au roedd y rhan fwyaf o'n hafonydd a nentydd yn cael ei reoli fel sianeli sengl, dyfnach a sythach. Dros y 40 mlynedd diwethaf, mae ymchwil i'r defnydd o bren mewn afonydd bellach yn dangos i ni ei fod yn elfen hanfodol o ecosystem afon iach, sy'n creu strwythur amrywiol a cynefin pwysig ar gyfer bywyd gwyllt y mae'n ei gynnar. Felly pam mae pren yn bwysig i'n hafonydd? Mae pren mawr yn chwarae rôl pwysig mewn ecosystem afon, ac mae'n cael ei gydnabod nawr fel un o gydrannau sylfaenol afon iach, ochr yn ochr â gwaddod a chyflenwad dŵr. Mae pren mewn afon yn cynnig nifer o fanteision. Mae'n newid llif yr afon ac yn creu amrywiaeth o gynefinoedd gan wella'r afon ar gyfer bywyd gwyllt. Gall pren mewn afon ddal llawer iawn o reian, gan gynyddu lefel yr afon i'r un lefel a'i gorlifdir. Mae pren yn helpu symudiad greian ac yn creu cynefin silio ar gyfer bysgod, ac yn darparu cysgod ac yn cadw afonydd yn oer yn yr haf, gan leihau rhai o effeithiau niweidiol newid hinsawdd. Gall pren yn yr afon arafu llif y dŵr, gan leihau effaith llifogydd, ac mae coed sydd wedi boddi'n darparu lloches i bysgod rhag ysglyfaethwyr, ac mae llawer o invertebratau yn dibynnu ar bren am fwyd. Mae'r gwaith rydyn ni wedi wneud i ailgyflwyno pren i'r afon Tarell yn enghraifft ardderchog o sut y gall gwaith adfer rhoi hwb i brosesau naturiol a hyrwyddo adferiad ecosystem yr afon. Bydd hyn yn helpu'r afon Tarell i fod yn fwy cadarn a gwydyn i bwysau amgylcheddol yn y dyfodol, a gwella cyflwr cynefinoedd yr afon ar gyfer pysgod a bywyd gwyllt pwysig arall.